Pamiarsa, anut data kasus aktif COVID-19 Denpasar ring tanggal 14 Juli kauningin kantos panyiuan diri. Parindikan inucap kapanggih sangkaning sayan mawewehnyane wilangan kasus harian terkonfirmasi COVID-19 ring Kota Denpasar. Wali Kota Denpasar, IGN Jaya Negara kasarengin Jubir Penanganan Satgas COVID-19 Dewa Gede Rai maosang, kahanan penanganan COVID-19 kantun sida kaselehin. Dane maosang kantos mangkin penyiagayan tenaga kesehatan kantun aman. Krama sane keni COVID-19 tur nglaksanayang perawatan ring rumah sakit kantun tegteg, inggih punika makatah 17% saha sane lianan nglaksanayang isolasi mandiri. Rauh mangkin kawentenan rumah sakit rujukan kanggen ngrawat pasien COVID-19 kakantenang akeh. Makatah rumah sakit sane ageng taler magenah ring Denpasar, majanten sida nampenin panincapan pasien COVID-19 mangda nenten ngrejeg ring Rumah Sakit Wangaya. Artosnyane pabuat bed occupancy rate bor kakantenang kantun tegteg. Anut ring data resmi tanggal 14 Juli warsa 2021, araina kasus positif COVID-19 maweweh 343 diri. Kasus pasien sane padem maweweh nem diri. Yadiastun asapunika, pasien sane kenak taler maweweh kantos 122 diri. Bali Post nguningayang.